အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကျွန်တော်ကာတာဒိုဟာမှာညနေခင်းလေးပေါ့နော်ဒုံးစင်းတဲ့အချိန်လိုက်တဲ့အားလေးကိုဗီဒီယိုရိုက်ထားတယ်ပေါ့နော်အားလေးကိုတကယ်ကိုညဝေးချင်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းလိုက်ပါကြည့်ပေးကြပါဦးဒီဒီမှာလေQatar Doha မှာရှိတဲ့ Mango Festival ကိုရောက်နေတာဖြစ်ပါတယ်Pakistani mango exhibition You didn't tell me that you are a vlogger. You don't know? No, I would have been in some videos. So I can be famous. Amma Baba, I know that this side and this side is good. Forward until aroma. Better you start some classes like these are big people. They will come there. That's their own place. Okay. If you see Arabic ladies, Okay. they are very dangerous. Take this way.